Вясёлы клоун, кветкавая фея, гарбун з Нотр-Дам-дэ-Пары, казачныя тролі, гномы, яхідныя ведзьмачкі і дзядкі-баравічкі. Каго толькі не сустрэнеш сярод работ Тацяны Шмонінай. Усяго на выставе «Свет лялькі» каля 30 экспанатаў, выкананых у рэдкай тэхніцы тэкстыльная скульптура. Техника трудоемкая. Это ручная работа, я делаю по эскизу, где-то работы вот серьезные такие, вот, например, вот белорусочка у меня, вот этот клоун, но где-то в течение 3 недель, почти месяца, начиная с образа, с головы, с глаз, выражение глаз. Ну, а потом, соответственно, когда первый я делаю образ, я вываливаю из синтепона иглой для валяния. Рукадзеллем Тацяна захапляецца з дзяцінства, але аўтарскіх лялек пачала ствараць усяго 3 гады таму. Натхненнем сталі прыклады такіх работ у інтэрнэце. Майстрыха жыве ў сельскай мясцовасці і ўжо 15 гадоў працуе сацыяльным работнікам. Таму ўдзяліць час творчасці атрымліваецца ў асноўным толькі па вечарах і ў выхадныя. Она участвует очень активно в жизни учреждения, принимает участие во всех выставках, организованных учреждением, на массовых мероприятиях она предоставляет с радостью свои работы, она демонстрирует их и гордится ими. А в свою очередь мы гордимся ею, что у нас работает такой замечательный человек с открытой душой и с открытым сердцем. Свае работы Тацяна не прадае, толькі дорыць. Кажа, яны ўсе для яе быццам родныя. У кожнай ляльцы часцінка яе душы. Усе элементы адзення, абутак, дэкор майстрыха рупліва прадумвае і стварае ўручную. Імкнецца выкарыстоўваць у асноўным натуральныя матэрыялы: бавоўну, скуру, лён, шоўк, сухацветы, дрэва. Ідэя стварэння таго ці іншага персанажа звычайна нараджаецца спантанна. В основном творчество направлено детям. Мне нравится, когда смотрят дети, как они смеются, как они мне задают вопросы разные. Ну, персонажи в основном сказочные. Ну и жизненные персонажи, ну и из классиков даже есть персонажи. В общем, что взбредет в голову. Главное – позитив, чтобы у людей, которые смотрели мои куклы, появлялась улыбка на лице. Выставка куклы Татьяны Шмониной, наверное, рождает впечатление сказки, доброты и какого-то еще и волшебства. Волшебства порой мы ждем в своей жизни, каждый из нас, не только, наверное, взрослые, но, конечно же, и дети. Смотря на каждый экспонат выставки, думаешь, какой полет фантазии есть у человека. И эта выставка будет, безусловно, интересна, наверное, и искушенному специалисту, возможно, даже коллекционеру, может, и художнику. Пазнаёміцца з аўтарскімі лялькамі Тацяны Шмонінай у малой зале Баранавіцкага краязнаўчага музея можна да 15 лістапада. Алена Ракуць, Юлія Краўчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».